Agrereklamo dagiti mangalap iti pasok in Ilocos Norte gaputa damanen dagiti foreign vessels nga mapan nagsilsilaw kun iti payawda 35 nautical miles manipod iti shoreline iti pasok in Ilocos Norte na video i mangalap amata nga hili iti kadamanen iti presensya dagiti Japanese vessel nga nagkalak kadagiti payawda idol Johan nakita dati dakkel datang iting vessel ada iti sakop iti pasok iti Ilocos Norte kedo dawat iti tulong iti gobyerno dito nga mangalap iti panakalapet kuma dito nga hanggang ganda ito may kalap iti bukod tayang lugar in bagada iti masid iti makalaban da sipot at damanen dito nga foreign vessel nga kakalap iti batok iti pasoking Ilocos Norte iti abdama ket pa iti naman tayo tang tignay para pelang kasi nga banag game in post da iti biyang ti social media Secret maweran dahil tayo panakabiti BFAR kasama din iti Philippine Coast Guard ken iti Philippine Maritime para pelang iti panakaimbestigar iti kadamanen dagito yung foreign vessels nakalkalap iti batok iti pasukin Ilocos Norte. So iti agdamay dola Joan Rabi iti kadakano dagito yung foreign vessel nga tamapandamin silawan datay payaw no silawan diti payaw kita agwan tanong to konti agala kadagiti ikan sa tagapuna nga ito mapanda kalap iti kadigitan dito nga mangalap iti pasugin awan ko iti makalapan da naagawan dan iti muna nga pa nagkalap kadagiti payawda iti baybay nakakot iti pasugin Ilocos Norte dahil napapalabas na tawtawalan katag baliman nga problema iti dahil mga lakta dahil anong ganay sa kalkalap kaya iti agdaman na subida man rin iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Aligio Tata Aramen. Idol Dennis? Yes, Idol Juan. Kasano da nga na-identify nga detiket kukwa dagiti Vietnamese? Dan marka dati tunggal bang kami Idol Juan ada iti marka kas magina ti video ngayon na padalot sa dati close in contact nga na-agenda pa dati bangka makita dati nakasurat Idol Juan nga kadati bangka ang lugaran dito yung mangalap ng gapot sa bali ng pagbilyan. Imbag tawang met ti tensyon iti nagbaytan da Idol Dennis? Awan met kay di ang video na si may sa mga alap at aumet na si napasamak na sindong bat napan talang sinasatkan ay talang makita dato'y klase iti bangka nga napan nagkalap kadagiti payawda Idol John. Ket ka doon ako may tatati makalapan da Idol Dennis. Nembasit mo ako nam. Hindi pa last month ket basit makalapan ko kung dagiti mangalap itata daming ganti kasto yung senaryo so possible na magagawan da iti makakalapan dagiti tagapasukin. Di kad mataktakawan da ta deto yung pakat da nga payaw ket sabali ti amang harvest kumbaga. When babayan ti panusad ti super light dito yung nakita da dito mudos dito yung Vietnamese nga may kalap iti probinsya ti Ilocos Norte Idol John. So far apawang pa iti intervention ngay naramid ti Coast Guard kaya dagiti dumapay nga guanbantay ito yung lugar? Umat pa ita manong shares dati kasi ipakalat natin ang video ko kuna na so far umat pa iti naman tayo matignay na iti concerned agency kaya iti problema na iti mangalap iti pasokin Ilocos Norte. Imbagta saan met nga na alarma dagiti mangalap ta mga normado met dagiti Vietnamese Idol Dennis? Umat iti kasjay no dito lang panakaagaw Idol Johan ada iti muna nagkalap kada kita payaw da iti pasokin Idol John. Ana nga ta natiplano da Idol Dennis? Well, padalong dahil kaya iti masektan, kaya iti abiyang iti BFAR, sakit matulungan datan mismo nga ni dati Kapitan Elvira Ago, ket naman ang tinasaw nga pasama kay Idol John. Ket oray da tayo mapektaran tayo nukuan Idol Dennis? Well, so nga basitikan, iti makakalaban na ito itadagang ti mo na nga nag-harvest kada iti payaw da Idol John. Anati tawag nan?
Anati nagbalin nga reaction met dagiti Vietnamese adad te timmamdag wenno nakisinong batda met kadeti awan ti timmamdag basta man naglalayag dalata hindi masidig dito'y grupo dagiti mangalap iti iriti pasukin idologyan tama ni po tirabi so dito'y tadapi video dito'y night time iti panagkalap ng sila ulang amin ti makikita ng idologyan isong madanagan na agreklamo dagiti mangalap kaputa magawan da dati pagkalapan da idologyan nagtured da naging gana dapay gayam ti nalawagin ne rabi ida pa ila nga dadtagayam Well, idologyan sa daga puna nga kahit padaanon dagiti mangalap pwede masiknan tapos maksyonan dato yung problema da idologyan okay. Damag pelang manibot iti pasukin Idol Dennis Salipio Tatak Aramen